Black Entertainer TV. Ngeye kuguha ikaze ni karibu kuri Black Entertainer TV hamwe na mwaramutse aho muherereye mwese je tugiye kubana Taisi the winner. Umuririmvyi Kirikou A Kili yaraye atahanye agashimwe the artist of the year 2025 akaba yagahawe na AJS. Mbega boba bisunze iki kugira ngo bahe agashimwe Kirikou? Mbega umuririmvyi Satubi wewe boba bamuhora iki? Uno munsi nkakubwira ko hari amakuru menshi ugiye ukurikirana, ariko guma ubana natwe. Je tugiye kubana ni wa muhungu wanyu nanone, ariko ndakwibutse uze gukora subscribe, like, comment hamwe na share. Ibintu birashushe, ibintu biri ku yindi ntera, ibintu nkwibutsa ko byamaze kuja ku rundi rwego, aho ubona muri music ya 2-5 ibintu bisa nkaho vyashushe vyajagaraye. Reka duhere ku muririmbyi Kirikou hariya, turaza kuza tuvuge n'inkuru za D1, tuvuge n'inkuru za Satubi. Ngira ngo mwa kino kiganiro niko tuza kubana. Rero ikintu no kwibutsa, ntuze gukura gashinge kwa ino TV yanyu, kuko hamwe ugenda utumvirije inkuru za nyuma na nyuma uza kuba ufise vyinshi, uza kuba uhomvye. Mwita umusaza nyita Taisi the winner, nayo channel yanyu ni ya yindi yanyu n'ubundi ni Black Entertainer TV. Kora subscribe, kora like, comment hamwe na share. Ati rero bimeze gute? Hagize imisi hari bomborana ry'amajambo agiye atandukanye ku mbuga ngurukana bumenyi, aho ubona umuririmbyi Satubi akavuga ya Fernanda, akavuga ya Kirikou, akavuga ya D1 akavyinjiramo nyene, aho ubona game yari yaryoshe na showbiz, aho ubona byari bintu bikomeye cyane hariya. Ati none bifashe canke bimeze gute? Reka duhere kwa Kirikou. Umuririmbyi Kirikou mwiri joro ryarayerekeye yaronkejwe award. Iyo no kwita bavuze ko ari award y'umwaka ku muririmbyi yakoze neza 2025 mu mwaka w'ibihumbi 2025. Rero nkacanza ngaha nkibaza, tugiye kuraba Kirikou indirimbo yakoze mu mwaka w'ibihumbi 2025 ni indirimbo imwe gusa itarenze iyo bitwa ahanihe. Ibindi bikorwa yagiye arabonekamwo na makorabo agiye atandukanye, mugabo nazone ntabwo ziri kuri chaîne yiwe cyangwa ku ma platform yiwe. Rero ugacuraba umuririmbyi Satubi ni umuririmbyi yakoze indirimbo zirenga 3. Yakoze umutu, yakoze na n'indirimbo bakoranye n'ubu mujama wa South Africa, indirimbo bise Kirisese, akora n'iyindi ndirimbo ntariko ndibuka neza, ariko nagiye ko ndasanga ni indirimbo 3. Rero candagaruka ndaraba why bahaye agashimwe umuririmbyi Kirikou A Kili ko ari we yakoze neza mu mwaka w'ibihumbi 2025. cyane yibaza ati boba barabiki bisunga iki kugira ngo batange udushimwe tw'umwaka? Kuko nimba hari indirimbo yabaye y'umwaka turemezanya neza twese ko ari ahanihe, mugabo ntibisigura ko indirimbo ibaye y'umwaka n'umuririmbyi acaba w'umwaka mu gihe atabikorwa byinshi biboneka bigaragara yoba yarakoze. Mugabo akaba bisunze ubushimwe yoba yaratwaye. Aho nanze ndemeranya nabo ko Kirikou is the artist of the year 2025 plutôt. Ariko tugiye kuraba ntabwo Kirikou A Kili yoba ari the best artist yakoze 2025 agakora neza gusumba abandi. Aho naho sindavyemera. Inyishu nino kubera ko Satubi yakoze indirimbo zishika kuri 3 kandi zose yari ama hit song, mugabo Kirikou nawe akora indirimbo imwe gusa. Rero kugira ce atora ako gashimwe yarayarose the best artist of 2025 ntabwo bikunda, ntibishoboka. Hano hantu bashoboye kuducanga, ego sindabindiriye AJS, ariko hano hantu mukwiye kuba mushyiraho mwisunze iki kugira ngo mutore umu artiste w'umwaka yakoze neza, mu gihe hari abakoze neza bagakora ibikorwa byinshi batigeze batogwa nk'abantu bakoze neza mu uwo mwaka. Hano hantu tugende bukebuke, nimba atari ibintu bishunga ubu mwana Kirikou agiye kugwaza abantu umutima sindababesha,
kuko ugiye kuraba 2025 yakoze amateka twahana imodoka ya Superbad, 2026 Isanganiro Award ni gwiwe bamuha imodoka zibiri ku ndirimbo imwe gusa. Mugabo abakoze bagakora amateka menshi, bagakora indirimbo nyinshi, ntibigeze baronka n'ikintu na kimwe, kandi utovuga ngo ntibigeze bakora. Barakoze bashyiramo n'ingufu zabo zose, ariko biza kurangira batarose n'agashimwe na kamwe. Noneho gacumbwira ego yakoze indirimbo nziza pe, aha niye twese turemeranya, yabaye hit, iba na mega hit. Rero kuba yatahanye ubushimwe, yes, biramugira umustar kandi bikamugira umukozi, ariko ntibituma acaba artist w'umwaka kandi yakoze igikorwa kimwe. Hari abakoze ibikorwa birenga bibiri. Aho hantu ndabona umengo Satubi nimwamuhaye agaciro yaragomba guhabwa. Duciye tugaruka ku ruhande rwa D1 nawe. D1 ubu nyene ahejeje kwandika ko ati ntabagira nubaho kandi bigakunda n'imiziki nkayikora, ariko ntibikuraho ko nzoguma ndabubaha. Bishatse kuvuga iki? Hagize iminsi hari ibomborana, nkabibutsa ko ku kiganiro twakoze ejo nabibutse ko Iteka Music yari yavuze ko Kirikou A D1 niba takura indirimbo bakoze ku ma platform yose bari postinze ko bazoce bitaba ubutungane inyuma y'indwi. Rero haza amajambo Kirikou nawe ati manager ziragwira. D1 nawe uno munsi mu gitondo yanditse ninashobora kuba ndi kumwe namwe n'ubundi bikorwa nzoguma ndabikora, ariko nzoguma ndabuba. Mwebwe nk'abakunzi b'umuziki mushatse kumva iki? Mwumva yashatse kuvuga iki? Nta makuru neza hari yizewe hari, kuko yaba D1 yanditse kuri stati, yaba manager nta kintu na kimwe navuga. Bisobanura iki? Ntituzi ko ari showbiz bariko baragira ngo kugira ngo bapushinge indirimbo yabo kugira ngo ikomeze kurabwa. Ariko amakuru twoba dufise nuko ugiye kuraba ivyo burya akari ku mutima gasesegarira ku munwa. Hamwe D1 ibyo yoba yavuze byo bari byo, nuko D1 ashobora kuba yasezeye muri Iteka Music. Mbega wewe nk'umuntu wamenye D1 kubera Iteka Music, ubona D1 gusezera muri Iteka bizotuma agera cyangwa bizotuma bigenda gute inyuma yuko azoba avuye muri Iteka Music? Ndashaka muze kumbwira ngaha muri commentaire. Ariko rero twigarukira n'ayandi makuru, ukabona ko Kirikou A Kili we yabaye mu management menshi, arayazi, yayabayemo ibyabo arabizi. Ese yo bari we yoheje D1 ati raba ibintu vya management vyikuremwe bireke, kuko najya baguha nayo baronka mu gihe ari wewe uba wakoze ugasambuka? Mbega uri kuraraba yoba yamuhanuye neza canke yamuhanuye nabi? Twari kumwe mwa kino kiganiro ni Taiside Winner, nayo channel yanyu ni Black Entertainer TV. Kora subscribe, kole like, comment hamwe na share kugira ngo tuzokomeze kubana no mu bindi biganiro by'ahazaza. Ciao ciao.